Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi yá baade kessú hotá hoibálla aiccí de, honó honíke fúnibo de no, honíkettu honó asór óibo de no. Toi duniyair mazé así zettót mazé zetodin no mori así, etodin de asé de hók adai gora foribó. Ziyán zani yían de asé zanai diya foribó. Fúnon no fúnon insánor ektiyar. Ze ók, musolman ók, muúmen ók, oinno somprodai ók. Toi añár dhemakot asé de yían ar zonor dhemakot nái, ar zonor dhemakot asé de yían ar zonottú nái. Te añáttu ziyán asé, Allaye añáre ziyán niyamot, añár dhemakot mazé ziyán diyé, yían añáttu zanai diya foribó. Fúnon no fúnon, yían de asé de, ítarar ektiyar. Añí honíkiyór fokká de befokká zaiyóre hoiddé no, duniyair mazé keda usól torika ziyán solér yían zanai diddé. Zaniyó zani baade honíkiye honó yíanor mazé gair goríbo de no, toó zanai diya foré. Hon hotá muli hoilé Raciya de Amerika de asé de duniyair zedún dhoóñr dhoóñr niyamot ókkol asé, iín tarar kontrolot aníbolla buli boóut deri ór. Tara yíanor uore de asé de geng kéladde. Foila cúrur mazé Erakor mazé zettót mazé Amerikaye hámla goríbolla saiyé, yíanottót mazé zatisonggor honó onumoton noloiyóre, honó ejazot noloiyóre hámla gorédde eçé. Raciyaye yíanottót mazé Saddamore hoódde, mui tor fúañti asóm. Tara hámla goillé tottú dhoora noforibó, báfa noforibó, mui asóm. Asóm hoiyóre hámla zettót mazé cúru gorí diyé, Raciyar kessú jiníc accíl de, iíne de asé de ar ham uddá no goré. Toi ziín ítara átiyar ók eçé, ziín tara bondustó goríyore, ekkán cuktinama goríyore ze decór mazé de, dec yíanor mazé besakina gorí baade, uitarttú mosibotor mazé iín estemal gorá foillé mottor iín ki ói zagói? Bas ói zagói. No fúçe. No fúçe de honó, híine, híinore ze ekkán kemota diyé, kemota yían de asé de bondó ói zagói. Kiyólla kemota yían de asé de, ítarar kemota, ítarar átiyar beci de kemota yían no bese. Kemota yían har átot tái zagói, zibá kumpani asé, kumpanir átot tái zagói. Amerikar átiyar héndilla, Raciyar átiyar héndilla. Tara átiyar bese de, ziyán átiyaror suk asé, kuwot asé, kuwot yían no bese. Kuwot yían de asé de, kuwot yían de, tagot yían ítarar átot raái de. Uitare ducmone mukabela goittó ailé mottor, ar de asé de ítara ziín Raciyattú átiyar kine, átiyaror híba de asé de, zibá átiyar estemal goríbar lain táke, lain híba ar de asé de cagal no, boton siba no za. Kemera iye de asé de, setelait de asé de, ar ham no de, andár ói zagói. Ducmonor de asé de honó biman ogaira saruk ar tuwai no fa, ziín fuzutti ókkol kine, Raciyattú ziíne kinibó, hítarar híin héndilla, Amerikattú ziíne kinibó, hítarar híin héndilla. Toi ya Venezuelar thaimot óiyo zodi yían óiyo, Venezuelar zibá Maduro asé, ítare dóri loi zaiba zodi kiyólla, zeéñtte Venezuelar mazé hámla goittó aiccé, Venezuelar president dóitto aiccé, toi 8400 de asé de, 84, 300, 400 ín de asé de, Raciyattú kiniyóre raikkíl, ducmonor mukabela goríbolla. Toi Amerika zettót mazé hámla goittó giyé, híin andár ói giyé. Ar ham no de, raitor 2 baze lamiyóre, 2 baze 30 minit, 40 minitor mazé Maduro dóri loi giyé. Te etolla ó báiyain, zar zar fokkóle tete zodi ham no goródde óile, Raciya de Amerika fura duniyair sompotti beggún tará dizone kontrol goríba laibo. Ze zikká bábi bábo goi, Raciyaye hoóilde ki Madurore Venezuela decóre mukabela goillé, aññí de asé de híyanor mazé ze goittó aibó aiyók, aññí tíaiyum en hoil. Te Maduro de asé de aijja Raciyar himmot yíanoré zodi se biccác no zaiyóre, Amerikaye ki hoódde yíanor mazé zodi se íte faisala loi zaito buli, Añáre telor bák diya foitto diri to tar janor uore luksan no óito. Tar bidiyo dóri no zaito. Ya óito fare ta, óito Saddamor maiddome de asé de adalotor maiddome de asé tare fáñci dito fare. Te tolla hás gorí añí musolman decóre, musolman doula ókkolore Allar waste añí onurud gorír, onora faille de asé de nizosso fuzutti loiyaré, nizor iman loiyaré, Allaré biccác goríyoré, nizoré nize de asé de tíaiyóre de asé de nizor decóre nize de asé rokká goríbar kucíc goríba buli acá gorír. Gorón no gorón tuáñrar ittiyar báiyain, añí ziyán dekí aiyír, añár umoror mazé zeddúr foijjonto dekí, ín dekíyoré aiyír. Toi Erakot de asé zedún sompotti accíl, beggún Amerikar endare giyé goi. Amerikar de asé de futul ókkol boó gorai diyé, tará estemal gorér. Toi Iranor yíano endilla óde óde. Irane yó Raciyare kene kene biccác goré, kene kene obiccác goré. Óde óde Irano zodi se Raciyar jinis loiyaré Amerikare mukabela goríballa zodi se foddoti lodde óile, fostut lodde óile, tóile Irano andár ói zaiboi de, Irane nize de asé de foót tuwai no faibó. Amerika zettór mazé fuzutti loiyaré gólibo, hétukkunor mazé de asé de Raciyar zin jinis fottor asé, ín de asé de ar bothon siba no zaibó. Íne de asé de ducmonoré ar no dekíbo. Kiyólla ítara átiyar bicce de forikolfona no bese. Ziyán átiyar íbar kuwot asé, furugaram asé, hín de asé de no bese, hín tarár átot tái zagói. Hín tarár decóttu de asé, tará híanoré bondo gorí diba de. Fuzutti estemal gorí tará bondo gorí diba de. Te tolla Venezuela mazé endilla óiye yá, baade sármettú Iranot endilla óibo de yían dahá zar de. Te ar ehón añárar Arkanor mazé Mogé yó to, macállah, añára de asé de, ek báiyoré ek báiye gali guli gorár mazé táki goi, ek báiyoré ek báiye de asé de, kafer mucrik Yahud dahát táki goi, Mogé Arkanor mazé ya Ruáingga ókkolore mataiyoré, háttan de asé de tarár uore corot bair goijjé. Te añárar báiyainde to kessú Mog bagilla corot kono honikiyóre dhahaiyoré miting gorí di no farer. Kiyá? Faribár rasta añára gorí no di. Te tará de asé de hár hár mocora loiyaré 9 October lóti e foijjonto soli aiyér, yían tará zane. Zarallare te zuab dibo. Te átiyar dóijje de báiyain de asé de, tarare mocora hone de, tarár mocora loi tará solodde né naki baáror mocora loi solodde, yían tará zane. Dinottú din de asé de Arkanor mazé sokto de asé de codid kanun ókkol banaiyóre Ruáinggare de asé de estemal goríbolla Moge de asé de rasta ókkol toiyar gorér, toiyar goijjé. Gelde hailla 2 tarikor mazé ziba mitingot mataiyóre baade Ruáingga ókkolore de asé háttan corot diyé. E corot ín loiyaré mani ARSA thikibar rasta hono mikkattú añí no dekír. ARSA thikibar rasta hé háttan corotor mazé beggún góli giyói. Kuli boniyóre, endilla de asé de gulam boniyóre, Ruáinggattú héçe táa foribó. Ar ARSA de RSO héçe hono mikká hóbor faiyé de óile, baade Ruáinggattú dahá diya foribó, ítara yó zar zar utattú foranor lalsi asé to, keéngorí ítarare yó horak hoiyum. Añára ham goríyoré zodi se tarár zanoré zodi se basibar rasta gorí no faridde óile, tarare keéngorí horak hoiyum. ARSAre dahái diyé, dóri diyé, héen óile baade ítarare añára Mog Ruáingga keéngorí dhakiyum. Foranor lalsi beggúnottú asé toó. Foranor lalsi beggúnottú asé. Te añárar ARSA Salvation Army ye zodi honó ekkán kanun eçe kessú gorí no fare de óile, te añára keéngorí bana de asé de Ruáingare hórak hoi hoiyóre, bana Ruáingare de asé, Ruáingar uore elzam di diyóre, añára hailla binná Allar muúntu añáráttu ki zuab diya foribó? Te ó báiyain, asolor mazé duniyai dóngco óibarottu óiye, musolman beezzoti ar de zilloti faibarottu óiye, Allah zane 9 October lóti de asé de, hon dóronor taráre mocora diyóre, añára toó honó ende gurufór mazé ferferai diri, honíkiyólla honó zuhazuk gorí, honódin honíkiyór ehór hotá no hoiyó, hoibar asé nái, diyó no fari, hétolla Allah ya, incáallah, yíanor nejat de asé de kiyamotor maçót dibo, zodi se honó honó hátá hósul leyaré zodi se Arkanor uore, mujahidinor uore honó agát aiyé de óile, yían tarár uore tákibo. Ziíne mocora diyé, ziíne átiyar dóijje, ziíne mukabala goijjé, hósuri tarár uore tákibo, Allar uore félai dile ham no óibo. Allar hókum accíl de, hétolla óiye de, héen hoilé háram no háribo. Gelde hailla eggúa zibá ayat to zibá mazé Allaye hoiyé de, añí la yuzlimun, añí zulum no gorí. Wala zalamahumullahu. Tará zulumor mazé tará for de. Tarár zulumor mazé tará for de, yó ziyán 2 taríkka mitingor mataiyóre, 3 taríkka ne 2 taríkka mitingor mataiyóre, ziyán háttán corot de asé de pec goijjé Ruáingar uore, e fura Ruáingattú sáza buk gorí za foribó. Kiyá? Abu Ammar zibá foundation toiyar goijjíl, ibá honó ekkeda gollot nái. Híbare mocora diya gollot asé de. Híbar fúañti miliyóre ham goijjé de ítarar gollot. Híbar fúañti átiyar dóijje de ítarar gollot. Abu Ammaror gollot no. Abu Ammarore tuáñra hoggúa maincé kiyólla zuban bon gorí raái diyó. Abu Ammarore bibinno maincór lói dol óiballa cúzuk kiyólla no do. Bibinno maincór lói mocora goríbolla cúzuk kiyólla no do. Aijja inde asé de háram, na Abu Ammar dóra foitto, na de asé de Mog bagiye kanun pec gorí faitto Ruáingar uore. Iín keéngorí age lóti de asé de difa gorá za de, yían de asé de kucíc ar de kucol gorá zaito. Incáallah kiyamotor maçor mazé zodi se e Moge de asé de kanun banaiyóre, Moge de asé de kanun pec goríyóre, zodi se ARSA honó ekkeda ódde óile, tuáñrar uore daitto aibó, ziíne ARSA loi ar hárottor mazé telifón gorí hotá hoi faijjó, baade zuhazuk raikkíla, mocora di faijjó, incáallah tarár uore daibá giyán tákibo. Añára gurufór mazé, añí gurufór mazé hoiyí diri. Gurufót hoiyí di, gurufór mazé, gurufóttu de asé de ARSA loi eçe giyé no za, eçe furafuri mocora diyó no fari, kiyólla hodún mocora gurufót diya no za. Keén keén gorá foribó de yíanor lain diya asé de, dehái diya no za. Añár zehénor bútore asé diri, montor kúliyóre hoó no za. Te montor añár bútore yían accíl. Keén goríyóre Moge de asé de, endilla óibo de yían 9 October lóti hoi fari. Añí tóile tuáñra añár sótiya, lokkó lokkó sótiya tuáñra fúniso, bicí icára micára bicí hoilam. Eén uggúa cómoi aibó, ARSAr de asé de mukabala no goríyóre, ARSAr de asé komzuri banai félaibo de, eén uggúa cómoi aibó. Yar agottú añára ham gorí, añára ham gorí. Honíkka no fúno. Dahá diyé, dóri diyé, uggúa fua, tuwai no fare, uggúa fua cóhad óiye. Toi iín Allar meheman, Allar gorba. Yíanor eccán Allaye loibó. Yá baade Allaye, Allar báca loiyóre Allaye Kuranor mazé hoódde, "Addu alaikumul anamila." Mani añárar héçe sodor bodor gorí don iridda. Arobir mazé cáhamota gorón. Gucciye jinícoré cáhamota gorón. Añárar decór mazé honó ekkán jinícoré ebbe feñçai no fare, ande asé de seder feder gorí don. Allaye íbaré Allar bácaye hoódde, "Addu alaikumul anamila." Mani cáhamota. Ruáingar Zannán endilla cáhamot óigiyoi dé, Ruáingar iman, Ruáingar giyan, buddí, aholiyot, endilla cáhamot óigiyoi dé Kuranor báca loiya zodi se báfito saádde óile, endilla cáhamot óigiyoi dé, Ruáinga adde asé dé aññí duniyar uore. Inor de asé dé amottú feñça uçai loiyóre. Baade abar de asé dé ojutor mazé aái faribó de yían biccác nuaiyó fán óigiyoi. Kiyólla aññí zeddúr zani, alhamdulillah, 9 Oktoboror mazé zedin hámela goijjé hédin de asé dé, e duñra duri mazé zeddúr foijjonto zai faijjílam eriya. Gura hóraf. Óre zibá larái goitto giyé híba thík accíl dé. Te Ruáinga baár accíl dé, kintu beggúnor zimmadarir fokké ham goijjé dé. Nizor zimmadari faibálla sóoi gorí accíl, toiyar ói accíl. Zimmadari faiyóre de asé tará saájjo modot goijjé yían. Zimmadarir agottú hoddúr saájjo goijjé yían aññí hoi fari. Te aññí zeçé dekí, héçe zin aññí zeçé así, héçe aññí dekí, oinno zagat así de no, oinno zone dekí óto de héndilla ari. Toi nizor nizor de asé de, zimmadarir de asé, ziyán arzu tamanna accíl. Baade toiyarir mazé, zimmadari toiyarir mazé accíl, zimmadari fai baade tará mali modot goijjé, honó no goré no hoil. Kúb goijjé, macállah. Te zimmadari fai baade modified goitto buli, kessú de asé de ham goitto buli Arkanor bútore ki gorá foredde yíanor báfa sinta goitto buli, nizor zimmadari tínare de asé de, zodi se Ruáingattú akoliyot tákito, Ruáingattú giyan buddí tákito, ziíne Ruáingare de asé de cáhamota gorí felaiyé, híanore de asé de Abu Ammaror maiddome de asé de manúic amottú feñçai muçaiyóre, guccáiyóre, uggúa rastat niyalaitó, giyan buddí diyóre. Abu Ammar tó larái cókolat accíl, híba ducmon loi mukabelat accíl, híbar honó ekkeda duc dibar kessú nái. Ziyán ekkeda kessú manúic dóra foijjé, yíanor de íbaye elan gorá foijjé de kiyólla, híbare mojburi goijjé de étolla, íbatte elan gorá foijjé, étolla dóra foijjé de, osubida nái. Lastottú de íbatte dóra foijjé. Aiyóre ziíne zimmadarilla buli toiyar ói accíl, zimmadarilla buli entezarot accíl, tará zimmadari loi mali modot goijjé. Te lastottú aiyóre añára amir motoromot dóra foijjé. Te Arkanor manúic ín beggún cáhamot ói giyé goi. Uggúa de guccáiya nái. Te aijja uggúa hailla uggúa hénen gorí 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 lusan gorát táibo. Kiyólla gujjalittú lóti ham zodi se mozbut gorí gorí aiyé de óile, akérittú aiyóre lusan no diri. Te ín 9 Oktoboror lóti gurubor mazé hoilam de manúcottú híyan de asé de onnyaci onnyaci lagito. Uggúa fua buzí faijjíl, fua bái gurubor turubor mazé awas nái. Te aññí híyal óti 9 Oktoboror lóti gurubor mazé accílam, óte montor añár awas ekkán accíl. Añárar ham loiyaré, añárar toiyari loi, añára forobottú zaiyóre, añára fotton háiyum. Añára ehón zar zar óte mocgulot, ekcenor mazé. ARSA sapotar ítarare galali goron, ítara ítarare galali goron, ítara ARSAr ulda hotá ekkán boyan ekkán tuli don, ARSA ida asé de, ARSA sapotar asé de, ítara gari guli goron. Uçá Abu Ammar laráir mocgulot accíl, difar halotor mazé accíl. Te íba ki gorí fore? Añára baárottú ziín manúic accílam, ítarattú hók adai gorá foittó, hók adai no gorí zimmadari adai goijjé, tará zimmadari fail. Abu Ammar loi telifón gorí faijjé. Baade tarare de asé sura ókkol banai diyóre, zimmadari tarár átor mazé mali modot ókkol foóñsili, tará uçá foóñsaiye. Te tará zimmadari adai goijjé. Hé zimmadari iye aijja ar matá lowa bad diriya. Lastottú zibá fondicon foundation zuron diri be dóra foijje. Baade Arkanor mazé ehón añárar báiye lori sori no fare, mane ki goi? Ítara Mog loiyaré mukabela goilleyó hosúr, no goilleyó hosúr. Te añáttu mone hoódde, ehón Ruáingga zettór mazé cáhamot ói giyé goi, honó dóronor de asé de mukabela no goríyoré, toi ehón Allar hañsé hañdi hañdiyoré mujahidinor rasta aññí ekkán dekíddi, tara de asé de honó mukabela no gorí, nizoré nize héfazot tagón. Nizoré nize héfazot tagón. Honó mukabela no gorí, Ruáinggaye ki ki goré de saiton. Ehón ítara zettór mazé moidan ar iri dibar surot nai. Moidan iri dile Allar héçe baijje. Moidan iri no dile janor luksan óiye, tara ki goribo ehón? Moidan iri dile kiyamotor maçot baijje. Moidan iri no dile janor luksan óiye. Te tara ki goribo? Tarattú mazé hale táa foribo. Ruáinggattú zettór mazé Mogor tonzim de asé de bála lager, insanoré cúzuk diya fore. Mog bagi zettór mazé beci behétor óiye, Allar tínare, nobir etaator tínare zettór mazé Mog bagi behétor óiye, oinno oinno tonzim zettór mazé behétor óiye, te ARSA-ttú yó ehón de asé de Ruáingga ókkole ziyán behétor deké, híyan gorá dibálla de asé de, ARSA-ttú entezar gorá foribo. Allaye hoiyé Kuranor mazé, bibinno ayator mazé, e sura Imranor mazé aijja eggúa ayat foijjé de Allaye, baade Allar nobire hoódde, tuáñra zendilla sobor goijjó Bodoror zuddór mazé, zendilla sobor goríyoré tuáñra de asé de jihátor entezar goijjó, héen hoóde aññí tuáñraré 3000 fírista diyoré kamiyab goráiyi né. Kiyólla tuáñra soboror de asé de notija faiyó de, yó zettór mazé Ruáinggare de asé de, añára gurattú zettór mazé, añára de asé de Arkanor Ruáinggare hoikká gorí estemal gorá foittó de, yíanor kanun wagera, nezam wagera banaiyóre zettór mazé taráre añára mozbut gorí no fari, cáhamot ói giyé goi. Cáhamot zettót ói giyé goi, ibáre ar guccaibar thaim nái. Te ehón átiyar dóijje hísabe ARSA-r dóil honó ítara ar moidan iri yó di no farer. ARSA-ye moidan iri di faijjé de kiyólla? Taráttu de asé de iman hoóde yián ki jinis, tará sinno gorí no fare. Átiyar dóille keén óibo de, abadul abad keén óibo de, kiyamotor maçot keén óibo de, ítara yián, ítara híyan Allah no goré, ítara fucá horíla goijjíl, fucá horí zettór mazé ze furai óiye, tará tejarot zettór mazé hásil óiye, tará iri di faijjé. Ehón Abu Ammaror tonzim ibáye iri di no faribó. Kiyólla ibá Allar mocuwara loi uiththé de tolla. Te ehón de asé de zettór mazé cáhamot ói giyé goi, te hone honnót zaiyóre ki tuadde, ki cánti tuadde, te híyan goittó dibálla de asé de ehón ottó aigiyé goi. Í mocuwara toóu dito mone no hoó. Toóu foijjonto de asé de, Allaré de asé de, jamatolla bóli bicí muhábbot asé de, ére rot goille, demak goille, baade hoctho goijjí, ferecani lage, bicí lamba thaim fiça háiyi, híya baade yó laj corom ekkur goríyoré toóu mocuwara di diri. Laj corom ekkur goríyoré mocuwara di di, cerof Allaró militerilla bóli. Te ehón ítarattú rasta ekkán. Ruáinggaye ki saádde yián soók. Onorá de asé de, nizor jane de asé de hoñçílla Arkanor bútore honó zagar mazé héfazot loiyaré onorá entezarot tágo. Entezarot tágon gán aññí bicí bála dekír. Ze zikká óibo hoók goi, onorá Kuranoré estadi goró, Kuranor mazé hár ekkeda fai zaiba. Te hétolla ehón de asé de honó lorasora goríyoré, mukabela goríyoré, Mogoré forazito gorí, Arkanor rait, Ruáingar hók aní faribár rasta ehón nái. Kiyólla? Ruáinga de asé de cáhamot ói giyé de hétolla. Te ítara cúzuk do, ítara hoikká hoikká zadde, hikká hikká gorók. Gom ó no hoó, hóraf ó no hoó, statement ó no tuló, kessú no tuló, ebbe nái fang goríyore nizamot boi táko. Añí yiáne bála dekír, Allaye yíanoré fosón goré, Allaye yíanoré bála mone goré, Allaye yíanoré kobul goré. Héndilla maincóre Allaye forottú kamiyabi goré. Moidanor hálotolla saái táko, Ruáingaré zettór mazé, Gujjalittú zettór mazé añára nezam ogaira de asé de, Arkanor bútore honó ekkán ojuto taní no fari, ar etukkúnot aníbar ar thaim nái. Añí híane dekíddi. Toi hotá lamba ói zargói, eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. آخر دعوانا الحمد لله.